Janusz po prostu, żeby im pokierował kamerę stanął. Słuchajcie, wszyscy do mojej lewej. Lewa ręka to jest ta, którą się trafia po plecach. Ja chodźcie tam na lewo, na lewo. Wszyscy do lewej! Do lewej! Słuchajcie, jeśli was mogę prosić, wszyscy do lewej, bo prawa strona nam będzie potrzebna. Słuchajcie, tam z tyłu też jest jeszcze miejsce, tam jest pełna miejsca, śmiało, śmiało cichy, pokieruj tym tam, pociągnij ich tam za sobą. Jeszcze do tyłu, tam do tyłu, śmiało. Żary, za tam będziecie wyjeżdżać za 5 minut. Ja was szukam. Wiktor, bo ja nie mogę uwierzyć, ja usłyszał, że piekary mają 3 runda kopiec. Ja myślałem, że ta objazdówka będzie trwać 1,5 godziny. No was do centrum nie puścili. Zaśmiesz.